sa luwas, Mega Force Patrol sa panginot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Alarmario Joshua Bino, kasabay niya to dyan si Angel Mustanza at si Jomar Bien. Good morning, Pilipinas! Uy, Ismael! God is good all the time. Kami po naglaom na kamugabon. Ayo! Good morning, tabi kay Abel na Balmaceda. Maray na agad, tabi, amigo. At saka kay Bossing Leonito Gaviria. Morning, hirit daw. Good morning. God is good all the time. So mga birthday celebrants natin. Happy birthday. Mga kababayan natin na may mga travel ngunyan. Mga kababayan natin na may mga travel ngunyan. Good morning na. Uy, ingat ka mo ha. Ingat ka mo sa pagmamaneho. Kadakol tabi ngunyan kan mga aksidente. Mga tugang sa bulos kan traffic. Ingat tabi. Ingat po kamo gabon. Good morning, Paring Ray. Sabi ni Paring Ray, huwag layuan ang isang marunong na asawa sapagkat higit pa sa perlas ang kanyang kahinhinan. Sirach 7:19. Thank you, Lord. A blessed Monday, everyone. Salamat pa kong amigo. I love you. Smile. Ayos ka ba nagpapadig? Pipaugma mo naman ako. Buhay mag-asawa. Yan, doon ha. Yes, sir. Basahan ta ka mo kirawit-dawit ni Paring Ray. Yes, sir. Mamaya, basahan ta ka mo kirawit-dawit ni Paring Ray. Sir. Ang titulo, Buhay mag-asawa. Yan. Oy, sa may mga birthday tabi ha. Mamaya tabi babasahan tan mga may birthday ngunyan. Haberday. 0928-777-5548 0968-203-0034. Ang mga numero, mga tugang na pwede nindong i-text. Pwede po nindong i-text mga tugang ngunyan na aldaw. Digdi po sa satuya na programa. Live long without arthritis. Yan taben sa tuyang good news. Yan taben sa tuyang good news in the morning. Sabi digdi, live long without arthritis. Wow. Sabi, more than 40 millions na tabi sa American setting ugaring. Na 1 out of 6 na tabi mga tugang sa Amerika igwanin arthritis. US ha. Pero sabi mga tugang ang arthritis parang klaseng problema na makulog sa satuyang mga joints. Napag-araman mga tugang sa research studies na ang osteoarthritis dayda tabi na iwasan iyan habang kita nagugurang. Ako nga uning tanggurang ako nata daw ta nagkulog-kulog ini. Ang gurang may sada ako gurang mo na nagkukulog nata daw ni nata daw pero tanggurang uning tanggurangan ko na ganoy nagkulog sa may joint na gapata kang salta ka. Kasi naman yun si Pramer na pait po at adong niya ako ini nga niya ako yun ang sinyal. Yes, pero mga tugang habang tanda kita nag-iedad na dahil man talaga naiwasan niya. Ang saro databi mga tugang na dapat gibuhon iyo ang mag-involve ka sa ideal weight. Bawasan mo ang sa imong timbang. As in dapat magagawa ka ki regular low impact exercise. Regular low impact exercise. Siring man magkaigwa da tabi ki diet asin mag-inom nin mga antioxidant kasabay da tabi ang vitamin C, vitamin A and E. Siring man kabayan da tabi ni vitamin D. Ang magkaon da tabi nin mga pagkaon na halangkaw and enzymes rich food. Siring sa bromelain. Ano da tabi yan? Siring da tabi mga tugang sa tapayas. Yan. Pineapple, so pinya. Buda iba patabi na mga supplements na igwa kipig-apod na glucosamine and
chondroitin. Ano pampapronounce ko? Baka sa lae. Yan minasuporta, sabi sa cartilage kan sa tuyang mga joints. Asin siring man magamitin mga herbal, mga tugang siring sa ginger, turmeric, cinnamon, asin iba pa. Tama ba? Cinnamon o tama. Di ba? Cinnamon. Ay, daragin nyo. Daragin nyo nga yan. Na minarudusir, minapabawas mga tugang sa inflammation, asin nakakatabang para mag-increase na sa tuyang circulation. Siring man, helpful tabi ni para maiwasan ang pag-inom nin mga pagkaon, mga tugang na nakakatabang databang pag-iwas sa pagkaon siring sa kamatis, batana. Iyo pala na, adi. Ay, baka sala nila nga ha. Additionally, some people may find it helpful to avoid foods from the nightshade family. Tama. Dapat iwasan, ha? Nightshade family pala ang pagkaon na ini. Siring po sa kamatis. Potatoes, yan. Ano ang potatoes ta? Patatas. Talong, yan. Asin po, bell pepper. Talaga. Arthritis ka palan, iwasan mo na magparakaon kayo. Talong, patatas, kamatis. Ano ang Bicol jing chiframir kang bell pepper? Bicol daw kaya. Dracula bagang lada yan, bako man maharangon na di. Ano? Ubod. Latos na siya naman si Premier ang fight muna naman. Siya naman fight mo. Alright. Yan tabi mga tugang anong yan sabay. Mailing mo sa chapsoy. Sabay sa nga nito so karne na may liver, baga sulutong may liver. Uda may nalingawan ko. Diyan na umor. Anong umor? Biglansin mo naman ako. Bata na ikuwara bang terminal. Latos hunta ka dyan, Chipra. Umor. Ayun na kayo. Bueno, yan po ang marhain na bareta. Mga tugang sa morning hearing. Easy GB. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat, baby girl. Aramontan mga dagdag na bareta. Halito dyan sa luwas. Mega Force Patrol. Buena manong report. Alarmario. Nasa linya. Good morning, Pading Al. Kamin. Thank you so much, Paday. Good morning. Largado na si Mayor, Attorney Pido Garbin Jr. kan Legazpi City, pasiring sa Manila para asikasuhon man ang sa iyang bagong opisina sa Kongreso. Ngunya na aldao, bago na ang alkalde kan Legazpi si Mayor Isiam Ismael. Pagkatapos nindang manumpa kan Biyernes kay RTC Executive Judge Alim Almeida sa LC3. Si Mayor Ismael matukaw na sa City Hall mientras na si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. balik Kongreso na bilang representante kan ako Bicol Party List. Tugon ni Congressman Garbin, in good hands sa iyang personal na pagtubod ang Legazpi City. Bahala naman ang mga bagong set of officials sa panginot ni Mayor Ismael para ipagpadagos ang sa iyang mga napuna na programa. Alagad yaon man pirmi ang sa indang suporta. Gari pa ng bangko, ano? Bangko. Anong ngata ito? Igabaki bangko na you are in good hands. Pero diyan pa man gyud effectivity kan paging mayor ni Mayor Isiam na 12 noon. Technically. Hindi ka matintin na siya ngunyan pa di sa flag racing. Yan nga ni ang sa mabantayan ta kung ano na ang magiging Bantayan sitwasyon. daw tabi. Sa early morning ngunyan. Baka kung ngayon mag-atin ta, pwede naman gayod mag-atin ta. Diyan na 12 noon pa man ang effectivity kan pagtuko niya, pero pwede na gayod ngunyan. O baka si Mayor at Congressman Garbin
Magatin sa flag ceremony, mamaaram-aram lamang. Aha, Diyan pa sitwasyon man na hapon dyan. ang flight. May mga airplane pa man dyan hapon. Oo, yun nga na, siyempre, dapat manamo-samo man sa opisina. Ilingon ta dyan ang magiging sitwasyon, Yun lalo sa mananggad. City Hall. Bula dyan sa flag racing sa Kapitolyo. Diba? Baka, pero kung Gabos man na mga munisipyo. Halos gabos. Siyudad, ilingon ta ang magiging sitwasyon. Yes, okay. Anyway, maraming klasyo yan ang informasyon. Digri sa Lawas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Hali dyan sa Luwas. Yan pa mga baret. Ngunyan tayo ang Lunes. Ngunyan kayang Lunes. Halos gabos mga tugang na mga elected official and re-elected officials matukaw na. Pero 12 noon sinda. Effect 12 noon. Mga tugang ang pagtukaw kan gabos na elected as in re-elected official. 12 noon. Pabantayan taon-taon dyan. Pero pwede na gayon. Baka naman intrigahon na day. Panganang yan. Nagyao na dyan. Pero gano'n sa lingko, pwede na. Tanong pa man. Perang oras naman sana. Pwede na gayon na magkwan, magre-reparo dyan. Pwede na gayon. Iyo man sana nga abutan. Iyo man sana. Diba? Kaya irilingon taon-taon kung magsarabay na sila sa flag raising ceremony. Ceremony. Yan. Ceremony. Tama ba? Ceremony. Irilingon taon sa flag raising. Mga tugang kun yarao na sinda, ha? Pero ang kuyan talaga kayan, 12 noon ang effectivity kan pagtukaw nila. June 30. Yan, ngayon na. Lunes, ngayon. Alright. Tingnan natin mamaya kung yarao na sinda dyan, ha? Totoo, may mga, ako nga ni, araw ka nag-ibunta sa programa ta. May schedule kita kin mga interview sa mga sa mga maturukaw sa posisyon. Alimawa. Ako gusto ko talaga sindang imbitaran digdi sa DCGB. Alimawa. Si Mayor Congressman Garbin, totoo may interview kita. Para muntaman sa iyang mga plano bilang congressman. Siguro mas maray na maaraman ta lalo na sa mga nagburuto sa Ako Bicol, diba? Bilang congressman. Ikadua, interview ta sa Martes, garo naka-schedule ko si Governor Noel Rosal. Tuesday. Pero mas magayong kun sa DCGB ano Chief Ramir ade. Madig disinda ade, di ba? May 8 to 9, 8 to 9, di ba? Kundi is mga basic ugarin bagan. Pero balon ta. 8 to 9 nga sa DCGB. Tapos nga pag Miyerkules, interview taman si Mayor Isham Ismail. Yan. Isham Ismail. Yan. Pag Huwebes ngaya, Mayor Vic Perete, Kandar. Ay day, dapat palan si Vice Governor, Vice Governor Diday ko. Yan. Yung plano ko naman sa programa Tanganapot, Vice Governor Diday ko. Tapos ngaya pag Biyernes ngaya, Mayor Vic Perete. Next week naman ngaya, dumang kita kay Mayor Banda ng Santo Domingo. Kauronon taman. Gari ining mga simanang ining buong Hulyong July ining paglawag kan July, sindan i-feature ta sa mga mayors ngaya. Pagkatapos ngaya ka ito, iba naman kita sa mga congressmen. Ayan. Mayor Crisel, Congressman Crisel, Congresswoman Crisel, Congressman Congressman Caloy Lorian, Congressman Adrian Salceda, di ba? Pero yan ang kuwan ko. Ibang kita sa programang Anhapot. Nganing maraman mga nagburuto, maski suday man nagburuto. Anong gigribo? Ano nang priority ninda sa inda mga tugaw na pagtukaw sa tuya tabi na kuan. Ha? Kaya pupunan tangon niya na Lunes. Tabi, mga tugang in Martes man, si Governor Noel Rosal, Miyerkules, Vice Governor Diday ko. Yan. Tapos Huwebes ngaya, Mayor Vic, iyon yaon sa Daraga Harani. Tapos ngaya pag Friday, ngaya si Mayor Banda. Yan. Tapos sunod tangya sa mga congressmen kanturong distrito. Yan ha. Tapos sa mga mayors naman, dapat igilid ta na ang kuan, igilid ta na ano yan politika. Ang importante ngon yan, maraman ta kung anon sa indang plano. Kaya pwedeng pagtoko mo dyan, mga nga. Di ba? Mga nga. Di ba? O yan lang sa tuyang game plan. Duman mga tugang sa tuyang programang Anhapot sa DCGB. Karen Alan, nasa linya. Good morning, Karen.
Good morning, BP Henry. Antabayan tamantawtawd ang mga outgoing officials kan Kapitolyo Provincial kung mag-aratindin pa ini kan flag raising o kung may mga incoming ng official sa probinsya ng Albay na maaratin din kan flag raising at sinalasot sa BP Henry. Sige daw. Sa dagdag niya tong baleta, dahil itikon na kan papatapos ng sanggunian panlalawigan ng Albay ang pagpumengar asin pag-reconocer sa matrayumpong midterm election kan Mayo kan Commission on Election dahil sa mga selyanin abelya digdi sa probinsya ng Albay. Sa ultimong regular session, ipinahayag ni First District Board Member Sheena Onruge de la Cruz ang resolusyon na mataong komendasyon asin pasasalamat sa matrayumpong pagpundusil kan COMELEC kan May midterm election. Halaga dahil iniinuyunan ni outgoing Second District Board Member Vince Baltasar sa pagsabing kadakol na mga irregularidad o mga perwisyong nangyari kan uminaging eleksyon, arog kan mga automated counting machine na nagpaparalya, asin mga tawong pinaaralat-alat sa pila dahil sa nasa mga irregularidad sa makinarya, kung kaya ipinag-oktaba na muna kan presenteng sanggunian panlalawigan, ang nasabing recognition susub pa kay Board Member Baltasar. Sagpud na dahil nakakapagtaunin magkakani kung paliwanag ang COMELEC sa mga siling na irregularidad o aberya sa mga makinarya o sa maski sa inpang bagay kan tuminalikod na eleksyon, kay aakuon kan sanggunian panlalawigan ng Albay ang nasabing resolusyon para sa Commission on Election. Si Board Member Kwan man sa nagkontra, si Board Member Sene, outgoing Board Member Vince Baltasar, siya man sana. Opo, Bibi. O di dapat pala, ang tumbok ang bareta mo, dahil inuyo na ni Board Member Vince Baltasar ang kahagada, ang resolusyon na ipinagpasar ni Kinatawan Onrubia na taon ng recognition ang COMELEC. Diba? Bako, da entire sangguni ang panlawigan, dapat si Board Member Baltasar sana ang tumbok ta. Bako? Opo. Siya man sana nagkontra. O, kaya ninhuli kaya yan, dahil nangyari na, if may pasar yan, tayo kinagkontra, na matao ki recognition sa trabaho kang COMELEC kano minaging eleksyon dahil duman sa mga minasunod na rason. Roger. Di nangyari kaya i-refile yan sa masunod. Roger on that. Dahil ba naman ang konseho kay wala naman si Board Member Vince Baltasar matuko na siya bilang konsyal kan Legazpi City. Roger. Kaya pwedeng maubos tan sangguni ang panlawigan ta. Ang nagkontra si Kinatawan Vince man sana, saro man sana. Diba? Diba ka ma-misinterpret kita kan iba na mga pag-iriban nila. Okay? Sige. Karen, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Mientras tanto, Baby Angel Mostaza, nasa linya. Baby Angel. Baby Angel. Natulan. Sige, ano na yan? Baka pinatimpla ni mo may kikuan, pinatimpla ka ni mo may kigatas. Angel! Hello? Dahil na ba gabi yung nakakalusot? Ano? Dahil nakakalusot sa apod ko po. Hindi, aram mo, pig-monitor mo nga ni Chief Ramir kung kumusta ang report mo. Ni-monitor niya mo na? Kung approve mo dahil. Yung pagkanduda ni Jimmy. Kali makalaog? Oo. Ayun ano? Maluya si Chief Ramir? Sabi ni Chief Ramir, kay puhandang una na, palasok ko ng ilaw. Latason na kang salbatana ka. Hindi mo nagod mailing yan, sarawayon ka na. Ay, alam niya ni Chief Ramir. Okay, Anyway, sige, so, go. Good morning po. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dagdag pang bareta, nagpaabot ng pagbati ang Civil Service Commission Bicol sa mga Bicolanong regional winners ng 2025 Search for Outstanding Government Workers. Sigon kay Joanna Angela Prianes Lancera, ang tagapagtaramkan na CSC Bicol, kay Bahan Digdi ang BFP Bicol Special Rescue Force bilang CSC Pag-asa Award Group Category,
kasabay man sa individual categories in the Albay Provincial Agriculturist Ma'am Che Erebeta, Barcelona Sorsogon Mayor Cynthia Falcotelo Cortez, DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad, LTO Bicol Supervising Transportation Regulation Officer Glenn Mancera, asin si TESDA Bicol Associate Professor 5 Maribel Yang, kaibahan itong man iba-ibang mga persona pa hali sa BFP, may hali sa LTU Pandan Catanduanes, may hali sa man iba-ibang mga opisina, as in schools division officers kan DepEd sa man iba-ibang mga lugar. Ipinaluwanag ni CSC Bicol spokesperson Joanna Angela Prianes sa Lancera na ang mga awardee ni VP Henry na ipapairarom o ipanairarom sa maigot na evaluasyon ka na hensya para sa indang naging mga serbisyo asin marhay na pagtatrabaho. Sinabi pa ni Prianes sa Lancera na ang regional winners ang mga kaibahan bilang semi-finalist kung sindaan maglalaban asin kwalipikado posibleng manggana sa national level na tabi ni Henry. Digdi sa Bicol Region, may awarding na ceremony na nakatalaan na gibuong Setyembre kasabay kan selebrasyon kan Philippine Civil Service Academy o anniversary. Awarding Angel, no rin? September pa po ni VP Henry. Tama. Sige, schedule ta daw si Ma'am Che na Riveta sa interview. Magayon na may interview ta lamang si Ma'am Che. Ade. Apo. Yan, makauron ta lamang. Yan, baga siya duman sa saan nga na opisina kaan? Sa Kabangan. Yan. Congratulations, tabi Ma'am Che. Saro ka pala sa Dangal ng Bayan Awardee. Yeah. Pati VP Henry, si DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad. Yan. Salbay yan na di. Yes. Makon man talaga si Director, si Ma'am Che na Riveta, mahigos man talaga. Buda, mga aktibidades na nga bagang pinagigiribo. Talagang marayon ang mga ideya ni Ma'am Che na Riveta. Kwan sana ako madalang siya kisarong sakong kamuti. Di okay na yan. Umautangan, sarong sakong kamuti lang. Sarong sakong niya kamuti na. Okay. So yan, VP Henry, sa mga resultang informasyon halis sa luwas, si Angel Mostrada, DCGB. Salamat, Angel, sa report. Halis dyan sa luwas. Bet nang yan o. Sarong sako sa nangyay kitang kamote. Naramdaman ko ka ito. May aktibidad sa Ma'am Che duman sa buwang. Kasi ipapaasan sa mobil, sarong sakong kamote. Si Henry M. Nalingawan. Hindi umaga. Bako. Dumang kita mga tugang kay Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, so Titi, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta, naging bisita ka na Sabadong Banggi, si DILG OIC Provincial Director Rebecca Britannico, kung saan siya nagrepresentar kay DILG Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr. Dahilan sa dahil nakaabot ang DILG Regional Director sa isinagibong oath-taking ceremony kan mga elected officials kan Banuan kan Piodoran and elected mayor sa persona ni Mayor Evangeline Arandia, agom ni ex-mayor Alan Arandia, Vice Mayor Henry Calliope, mga miyembros kan Sangguniang Bayan kung saan naging administrating officer iyo si Judge Alfredo Ramos kan MPC Piodoran. Sa mensahe kan OIC Provincial Director kan DILG Britannico, sinabi kay ni nasa first 100 days kay puhan sa primero may formal turnover kan mga records kan LGU, mga properties kan lokal na gobyerno sa an outgoing mayor, sa incoming mayor, same sa Sangguniang Bayan. An outgoing mayor kay puhan tawan na in orientation ang mga seat of officers na matukaw sa status as in classification kan Piodoran, ano ang mga ginibo kan outgoing alkalde sa laog ni siyam na taon na termino, ano ang ups and down kan lokal na gobyerno para may maging basihan ang masunod na set of officials kung paano isusugpon ang dating panggugobernar kan dating alkalde palis sa bagong alkalde tanganin na makapag-introduce man nin mga programang ikakapadagos
kana kauswagan kana lokal na gobyerno. Dinagdag pa ni OIC ILG Director Britannico, dapat ang sentro kan mga elected officials ngunyan iyoan kung paano ibubusolan mga programang mas makakaangat sa ekonomiya, mas makakatabang sa mga constituentes ninda, manungod sa turismo asin iba pa kung sain iyo ang applicable ini bako sa naman sa Piodoran kundi sa gabos na mga LGUs kung baga ini na ang nila kana DILG para sa mga maturukaw po ngunyan asin sa mga masunod na matapos naman ang saydang turno nang nakaging eleksyon. Danguguntaan na mensahe kan OIC DILG Provincial Director Rebecca Britannico. We encourage the set of new officials to focus on the jobs and challenges. Ano ba doon sa based on the assessment conducted, bakit si Piodoran hindi nabigyan ng recognize the seal of good local government? Bakit si Piodoran hindi na-recognize as Dawat Kalasag Awardee? Yun po yun. But meron din naman pong successes, the CFLGA Award. Ito pa, the LCPC Progressive, the VAUSI, the Peace and Order and ADAP. Progressing po yung ating accomplishment. And I hope it will be sustained. If not, mas dumagdag pa po. No? Mag-increase pa ang rate na nakukuha natin LCPC. For the SGLGB sa barangay and SGLG, ito po, kasi binago na namin yung parameters, we're waiting for the guidelines because gagawin na po niya ng Secretary na po parehas na po siya ng Local Legislative Award. But then, kahit na po siya magiging term-based. Okay, so yan tabi, BP, manong mo din sa mga mga awards, pinag-award ka na DILG, yung SGLG, sino ba pa. So, po Piodoran, iyo ini ang dapat natutukan ninda so makalaog sa seal of good local governance. And iba pa, araw kaning kalasag awards. Pero aside kay ni naday man nakakuan Piodoran, igwa man in mga iba pang award na kuan gikan sa DILG. Kaya kumbaga digdi mapuon ang panibagong set of officers kan Piodoran sa kung paano mapapaangat asin makakaabol sa ibang mga LGUs na Piodoran ta BBP. Kaya yan eh. Bako sa madihon ko ini. Madihon ko yan eh. Amo? Mayor? Sagom ni Mayor Arandia Alan, di ba? Ayan. Okay, kaya yan. Kayang-kaya. Okay. And Mayor Madam Banji Arandia and Vice Mayor Henry Calio and Vice Mayor Henry Calioping pagkambaking dating mayor bagay ni. Then mga aros so battery of kumpalan yan, mga dating halanggaw na posisyon diyan. Yan. So mga sangguniang bayan members, so siba mga dati na dit man sa nasubago, pero sa pagtarampas na sa makansayang inaugural speech, talagang sabi ni Robin Padilla, battery. Okay, sige. Yan sabi BP, ang sa tuya man na pagtugay-gay, congratulations and yun na yan, panibagong trabaho papon sa sinda sa angon yan. Yes. Yan sa PDP, ang sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, PDP. Salamat, Jimmy, sa report. Kali dyan sa luwan. Kapunan tadaw mo na ang pag-asa. Standby mo na Joshua at saka Jumar. Tawagan muna natin ang pag-asa para po sa latest na forecast. Ngunyan pong June 30. Last day. Mga tugang kan Hunyo tabi. Sa aga palang July 1. Adi. Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. On the air ka na tabi. Anong latest forecast Go ahead. Maray na aga po. Para po sa yung latest na weather forecast mo na Lunes, turing na mataan man ang low pressure area sa Laucan Philippine Area of Responsibility
sa distansyang 1,230 kilometers sirangan kang Central Luzon. Samantalang southwest monsoon o duro sa bagat ang padagos pamana nakakaapekto sa Visayas, sa Mindanao, sa Central asin Southern Luzon. Hindi man sa Kabikulan sa maghapon, nilalauman man ang mapanganoro na kalangitan, asin igwaman tsansanin mga kalat-kalat na mga pagkuran, asin pagkikilat pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa timog sulnupan hanggang sa sulnupan na mamamatean, na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. At tinatay agwat kan temperatura ngunya na maghapon, 24 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:22 nin aga, masulnop at yan alas 6:15 nin hapon. Alirig sa Diyos ti Pag-asa, Ariel Samucho. Sir Ariel, maka-affect na sa tuya sa low pressure tabi? Di man po direkta nakaka-apekto ini yung low pressure Oo. area di sa may Bicol. Alagad yung extension kaniyo, mga cloudiness or yung trough. Yun man po nagdadala sa tuya. Medyo mapanganoro na kalangitan sa nguyan. Bata pagkahapon baga nag-uuran adi? Pagkahapon? Ayun po, may ng baga trend ngunyan. Kadalasan pag bandang hapon, yung mga pikilat na may pagdaguldol. So, padagos po kita mag-iingat sa mga pag may mga thunderstorm kita, darakan lalo na sa kang pikilat. Yeah. Salamat tabi, sir. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po. Salamat. Alright. Mga tugang, iyan po ang latest natin sa kalagayan ng panahon. Mientras tanto, Joshua Bino, may dagdag man na report. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Joshua, come in. Yes, Bitay. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, pagkatarabangan para sa pagprogreso kan Daraga Albay. Ini na nagbubutwa sa nangyaring oath-taking ceremony kanakaaging Sabado sa munisipyo kan Daraga Albay. O na siya magpuon sa mayor, vice mayor asin mga elehidong konsyal sa bayan na nag-attendir sa oath-taking ceremony kanakaaging Sabado bandang mga alas 5:30 ang pagkahapon asin ginibo duman sa Daraga Community College o DCOMC sa Barangay Salvacion sa munisipyo kan Daraga Albay. Sa dagi na mensahe ni Mayor Victor Pirete matapos ining kapag sumpa sa iyang posisyon, iyo ang igilid na politika asin magtarabangan na sa progreso kan Daraga Albay. Tingagad kay ni ang suporta kan Vice Mayor asin kan mga miyembros kan Sangguniang Bayan, sharing man kan mga barangay opisyal kan Daraga Albay, pati na kan mga residentes kan nasabi ng munisipyo para sarabay asin sararo sa pagprogreso kan munisipyo. Ang ang administrating officer is si Honorable Judge Jason Rodenas, ang presiding judge kan Daraga Municipal Trial Court, asin formalmenteng nakasumpa sa posisyon si Mayor Vic Perete, Vice Mayor Flor Jacel Ruiz, asin ang 8 konsyal sa nanginotan, Konsyal Bob Magalona, Konsyal Jun Nunez, Konsyal Julius Doran, Konsyal Attorney Ian Makasinag, Konsyal Attorney Pilo Dilomen, Konsyal Warren Sorsogon, Konsyal Attorney Carlos Bailon, Konsyal Attorney Joey Marciliana. Nakatalaan na magturo ko ini sa indang kanya-kanyang posisyon udto taod ngunit na aldaw ni Lunes Hunyo 30, 2025 kung saan pinaglalauman na kumbaga magiging smooth man tabi bitenri ang dalagan kan paggobyerno sa Daraga Albay dahil ang nareparo na igwama ni marhay na koordinasyon pagkatabangan huron-huron si elected Mayor Perete asin si Vice Mayor-elect Flor Jacel Love Ruiz asin ang mga miyembros man kan Sangguniang Bayan o kaya ang mga nailihir na mga konsyal alos Guzman ini dating nakaibahan na kan alkalde kan mga tumilikod na mga termino kung kaya sa pagturo ko kay ni sa posisyon
Hunya na aldaw, Hunyo 30, sagkod sa matapos sa 2028, tiga hiling-hiling man dan sa Daraga Albay, medyo maging marhay man ang dalagan kan panggugobyerno. Yan bitin dagdag na storya, Josh Fabino, DCGB. Salamat, Joshua. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Headlines tayo. Sandali lang, Jomar. Babalikan ta ka. Ramon tamanan mga headlines sa lado nasyonal. Kumusta kaya ngunyang kumpir ang rollback kan presyo kan produktong petrolyo sa aga? Good morning, Jenny. Yes, good morning Sir Henry. Good morning sa mga parantabay para sa mga pamayokang darakulang bareta sa lado nasyonal. Ngunyan na pagkaaldaw ni Lunes. Pagkaalgalde ni Alice Guo sa Bamban Tarlac, pinawarang kwenta kang Manila RTC, Chinese national na nagpapanggap bilang Chinese arestado, VP Henry. Korte pinagmando ang pagpapalibre sa sarong lalaking napagkamalang leader kang NPA. Impeachment trial ni Vice President Sara Duterte dapat bantayan kang namamanwaan sigon iyan sa mga political analyst. Mas dakol na Pilipino pigpipiling dai magpakasal sigon iyan sa PSA. Oh. Propesto kang Office Tapos, Oo. rimate. Natada. Oo. Nata. Base sa nagbutuang datos VP Henry kang PSA, mas pigpipili ininda na di magpakasal dahilan sa nagkapipirang rason sa VP Henry sa pagtios, and dakol da VP Henry ngayon ang nagiiribahan na mabulagan man sa nga niya, Yes. sabi ni Chief Ramer, mabulagan man sa dahil naman hanggang magpakasal. Grabe naman. Si Premier. Naku po. Kung Yes. arag masanakan ang trending, maray pa dahil una kita. Opo, VP Henry. Pero Oh. sabi kay VP Henry, bes dakol da kayo yun ang nag-iiribahan na so iba VP Henry, kasal sa uwes. Oo. Okay. Pero at the end, Natadaw ano? nagbubulagan manggiranay. Natadaw ta. Ano, pinaliwanag ang PSA? VP Henry, Oo. ipinaliwanag, pero nagpaluwas lamang sinda VP Henry manungod sa datos. Ayan. Okay. Okay. Si Gatchalian, ipinagbubusol VP Henry na yung Office of Civil Defense mas ipigbubusol nila na pakusugon ang pagkakaigwan ng earthquake drill sa mga eskwelahan sa bilog na nasyon. And sa ngunyan, nakikipag-coordinar naman sinda sa Department of Education. Okay, so nagpatanid man si Senador Panfilo Lacson na mabugtak ni posibleng kasusupgan sa Senado in kaso da imalawas VP Henry ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte na sagod sa ngunyan ipinagbubusol. Okay, yung senior high school SHS Work Immersion Program VP Henry, nasa 14 VP Henry ang naaprubaran digdi sa bilog na nasyon, and sa digdi VP Henry ang napili sa probinsya kang Albay, iyo ang ligaw. Okay. Sige VP Henry, yung rollback naman na sasabi mo VP Henry, sobra sa 1 peso VP Henry ang rollback posible sa aga mangyari. Okay? So, ang iba pang detalyes kay VP Henry sa alas 6 as in alas 7 yung pagbabareta sa pangalan ni Direk Mar de la Cruz. Ako po si Jenny Balyaran, Kaparinaaga. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat, Jenny, sa mga headlines. Ngunyan pungaldaw, mientras tanto, dumang kita kay Jomar Bien. First District tayo. Hello, Jomar. Good morning. Anong latest dyan? Salamat, BPN. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Lagadi si Tabaco City Mayor Crisel Lagman sa Manlaylay na lugar digdi sa First District para i-administeran o taking kan mga ilihidong opisyales sa Lambang Banwaan. Kanakalis na Sabado, pinunan kan alkalde sa Banwaan kan Tiwi para sa outtaking dangan buminalyo sa Banwaan kan Santo Domingo. Kasud aldaw na Domingo,
enot na nagkaiguanin na turnover ceremonies aga sa siyudad kan Tabaco, hali sa iya bilang alkalde, pasiring sa incoming Mayor Ray Bragais, Vice Governor Ray Bragais. Aga yan, pagkahapon, nagkaiguanin oath-taking sa Banwaan Tiyan Malilipot si Mayor Sinon Bulante kasarabay na iba pang mga edidong opisyales na inatindiran man ni Mayor Crisel Agman. Then pagkabanggi, balik sa Tabaco, ang alkalde para sa ceremonial turnover and oath-taking kan renda kan gobyerno, hali sa mga dating ilihidong mga opisyalis kan syudad, pasiring sa mga bago. Ngunya na daw naman, sinabi ni Mayor Crisel Agman na nakatalaan siya magpasiring sa Banwaan kan Malinaw, asin sa Banwaan kan Bakakay, para naman sa all-taking kan mga ilihidong opisyales. At yan to, formal ng babayaan ni Mayor Crisel Agman Luistro sa iyang posisyon bilang alkalde kan siyudad kan Tabaco. Sin ipapasa na ini kay Vice Governor Ray Bragais, mantang si Lagman iyon naman ang maserbi bilang representante kan First District kan Albay. Yan BPL, yan mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGP. Salamat, Jomar, sa report. Alright, sige, o di ano pa, kabareta na kita, susunod na sa GB News Express. Pag-ID kita nakapaningit, buda, ito, pating Ray, saga na lang tabay so sa imong rawit-dawit, saga na lang tabay sa imong rawit-dawit, alas 6 na, mga tugang, mga darakulang bareta, masunod na, pagkalipas kan mga patalastas. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:01. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw, mga tugang Lunes ngunyan, June 30, primerong aldaw sa pagkasumir sa pwesto kan mga ilihidong opisyal sa bilog na Pilipinas. Mga programa salado kan salod, maututukan kad administrasyon ni Albay Governor Noel Rosal. Selebrasyon kan Diamond Jubilee, opisyal ng Piglansar kan Legazpi Diocese. Sa lado nasyonal, pagkaalkali ni Alice Guo sa Banban Tarlac, pinawarang kwenta kan Manila RTC. Chinese national na nagpanggap bilang Filipino, arestado.
sa ibang nasyon, UN nuclear watchdog sinabing pwede pang magproducer ang Iranian nuclear weapon sa ibong kan pambubumba. Business News, epekto sa ekonomiya kan propestong buwis sa remittance kan mga foreign workers sa Amerika. Dit man sana sigon sa palasyo. Health News, rason kung nata pigpulikat ang sarong tao. Aramon. Detalyes niyan, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Maut na tutukan in marhay kan administrasyon sa aram kan pamamayo ni Governor Noel Rosal ang mga programa sa lado kan salud sa probinsya ni Albay. Base ini sa minsay kan gobernador sa ginibong inauguration as in oath-taking kan nakaaging aldaw sa Albay Astrodome. Inot na sinabi kan opisyal na apisar kan magayon na liderate ni Governor Grex Lagman as in Governor Glenda Bungao sa iyang pinagpapasalamat. Dakon man giraray ang dapat na bagohon asin pagpapakaray sa sektor. Dadag pa niya na nakipaghuro na siya sa PhilHealth manungod sa lakdang na dai pagpabayadon ang mga pobre kun mabakalin bulong sa mga ospital. Apera kay ni maut man na matutukan kan opisyal ang proyekto na naglalaog sa probinsya kan Albay hali sa gobyerno nasyonal. Hagad ni Rosal na makipagtabangan o makikipagtabangan kan tulong kongresista konsensyaman ang tiraman doon kan Local Government Code Section 27 na pagyasabi digdi na kaipuhan maaraman asin maaprobaran mo na kan lokal na gobyerno ang mga proyektong implementar hali sa gobyerno nasyonal. Dadag pa niya natututukan man niyang sistema kan quarry sa probinsya kan Albay kung sa ng bilog na 167 na quarry site sa probinsya ang sa iyang bibisitahon. Katakod kay ni sa iya man nahihilingon ang mga nag-ooperate nin quarry sa probinsya kung may mga magkakanigong dokumento ining pugol. Alagad sinabi kan opisyal na sa iyang pagbisita, dahil niya man na papasaraduhan ang quarry site o ang kumpanya, alagad hihilingon sana kung nagsusunod ini sa regulasyon kan gobyerno probinsyal. Apera kay ni pagbabawalan man kan sa iyang administrasyon ang pagluwasin mga truck po na 5 nin paghahapon. Katakod kan reklamo kan mga albayano sa iyang pagilibot sa panahonin kampanya. Dagdag pa ni Rosal na maut niya man na mapadagos ang programa para sa mga senior citizens kan probinsya. Asin maut niya na matabangan sa giraray ang opisyal di barangay sa Albay sa paaginin pagdugang kan sa endang fundo doble ang itinaong 100,000 pesos kan sa iyang nakaaging administrasyon. Gusto ko muli pasalamatan ang ating mga kababayan sa Albay sa pagbigay sa akin muli ng tsansa, ng tiwala. Asahan nyo, gagawin natin lahat. Magtulong-tulong tayo. Hindi naman ako ang pinakamagaling sa Albay. Gawin nyo lang akong utusan kung ano ang gusto nyo para sa ating lalawigan. Tingog ni Governor Noel Rosal. Mientras tanto, bilog na makikisumaro asin makikipagkooperar ang Primer Distrito sa magiging liderato ni Governor-elect Noel Rosal. Inay pinahayag ni Albay 1st District Representative-elect Mayor Crisel Lagman Luistro. Katakod kan ginibong inauguration ka nakaaging aldaw sa Albay Astrodome. Dagdag pa kan opisyal na sa tulong taon na pagtukaw kan sa endang administrasyon. Makikisumaro ang distrito sa mga programa, proyekto, aktibidades sa sinibapa na ibubusol kan masunod na administrasyon. Mientras na pigalaoman man ni Representative Lagman na mangingenot ang pagkakasararo asin kooperasyon kan mga opisyal para sa ikakamarhay kan albayano. Katakod kay ni tinawanin doon ang mga panaramon na less politics, more service, less propaganda, more principled leadership, less promises, more performance. Ang sa inang gigibuhon sa inang pagtukaw sa bagong termino. Nagpromisa man si Representative Crisel Lagman sa mga albayano na sa iyang papamahalaanin marhay ang kwarta kan tawo asin makabilog nin programa na mapapakinabangan kan probinsya sa haloy na panahon. Huwag natin isipin na hindi nakikita ng tao ang magandang paggogobyerno dahil appreciated din ng marhay ang good governance. Now that the people have spoken, sabi nga ni Vox Populi, Vox Dei. Ang tingog kang tawo, iyo ang tingog kang kagorangnan. Our people expect their leaders to use the people's money effectively, efficiently, minimizing waste and optimizing results.
Congresswoman Crisel Lagman Luistro. Mientras tanto, Karen Ala nasa linya. Aatindiran pa kan mga magkapirang mga opisyal kan gobyerno provincial kan Albay ang flag raising ngunyan na Lunes bilang ultimong pagkortesiya sa mga taga-Kapitolyo sa naging pasipaghuron kan DCGB News kay outgoing Governor Glenda Bunggao. Sinabi kay ning maatindir pa siya kan flag raising ngunyan na ultimong Lunes niya bilang gobernador bago ang formal na pagbalik asin-asinid kay ni Taw-Taw sa siyudad ng Tabaco bilang Vice Mayor. Mantang si Administrador Provincial Dr. Cedric Daep, kinumpirmar na maatindir pa iningunyan kan flag raising dahilan kasusog sa iya, formal ining maali sa Kapitolyo pagkatapos na nagkan flag raising bilang bagong Chief of Staff na ni Congressman Adrian Salceda kan 3rd District. Apwesa sa mga iyan, aabangan niya to kung maaratindir man sa flag raising at si Vice Governor Ray Bradais, asin kung may iba pang mga opisyal kan sanggunian panlalawigan ng Albay, ang maparalo man na maging presente at sa nasabing aktibidad. Mientras tanto at siya na alas 12 ng Okto, formal nang maturugaw ang gabos ng mga ilihitong opisyal sa pilot na probinsya ng Albay, mantang digdi sa probinsya, efektibo, Governor Noel Rosal na ang bagong gobernador kan probinsya ng Albay. Karen Ala, DCGB News. Albay Electric Cooperativo Aleco ma-provide nin bihikulo kan sa indang mga miyembro konsumidores na ma-attender sa Annual General Membership Assembly sa Hulyo 5. Detalye kay Angel Mostaza. Ma-provide na nin mga bihikulo na sakayan na an Albay Electric Cooperative o Aleco para sa inang mga miyembros konsumidores na hari sa hararayong lugar sa probinsya na maatindir sa Annual General Membership Assembly o AGMA 2025 sa Hulyo 5 sa Albay Astrodome sa Old Albay District, Legazpi City. Ini ang pinag-anunsyo ni Aleco Information Officer Angelo Joy Galero kung sa inyo niya na aldaw, ipapaluwas nila ang listahan kan mga lugar na pwedeng maghalat o magiging pick-up points kan mga maatindir sa mga aktibidad asin ihahatid man giraray ini pauuli sa indang mga lugar. Sinabi ni Galero na paagi ini ninda para matauwanin oportunidad ang sa ilang mga konsumidores na makapag-atindir asin makapagpartisipar sa aktibidad maski pahali sa hararayong lugar. Ipinaliwanag naman ni Aleco Paralegal Officer Charles Dean Ramos na Asembleya anak pasado sa Board Resolution Number 67 Series of 2025. Kaibahan sa mga agenda sa pag-aprobar o ang pag-aprobar kan luwang na 10 pesos na siniya sa buffer fund sa eksistidong 10 pesos na koleksyon asin ang pagratifikar kan pag-utang kan nina 200 milyon pesos sa National Electrification Administration. Ang AGMA 2025 ang pupunan alas 7 ng pagkaaga para sa on-site registration matang andain mga kapag-atindir ng personal ang pwedeng mag-antabay online. May gutman na ipinaramdom kan kooperatiba na dai pwede ang pag-atindir sa paagilin proxy o bako mismo nga ang nakarehistrong membro konsumidor. Mga dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News. Official na pong ipinaglunsar kan Legazpi Diocese ang selebrasyon kan Diocesan Diamond Jubilee kasabay kan solemnidad kan Saints Peter and Paul kasudma. Ginibo ang paglansar kan selebrasyon sa paginin banal na misa sa St. Gregory the Great Cathedral kang Legazpi City na pinanginutan ni Obispo Bong Bailon kasabay ang mga kapadian kan diocese. Pahayag ni Bishop Bailon, bigyan ganjar kanyang gabos na paratubod na makisumaro sa maugmang selebrasyon siring man sa mga nakalinyadang aktibidad sa masunod na mga bulan. Mientras na ipinaluwas naman ang theme kan selebrasyon na may titulong 75 taon nin pagbaklay kung sa'y nakaangkla ang mga tatramo na biniyayaan, inaantabayan, asin, sinusugo. Jimmy, nasalita, may dagdag man na report. Inapod ni Congressman-elect Adrian Salceda, Canter District, ang sayang tito, former congressman, former governor Joey Salceda, na Citizens Joey,
Bubakasyon naman ang pundasyon kan Salceda sa politika, 30 anyos manini na nag-serve sa mga albayanos kung saan asigurar ni Congressman Adrian Salceda dahil maghadit ang mga taga 3rd District, taga Piodoran, dahil siya ang mapadagos kan mga programa at advokasya ni Congressman Joey Salceda, lalo na ang angat sa lahat program. Ini ang mensahe ni Congressman Adrian Salceda sa oath-taking ceremony sa Piodoran kung saan siguro niya na kung ano ang mga binotasan na promisa, pinuunan na mga programa kan Salceda, pagtabang digdi sa Piodoran sa lindong kan bagong alkalde man sa persona ni Ma'am Banji Arandia dahil maghadit sa pagsabing ang serbisyong Salceda, magpapadago, suportado ang kapadagos man kan serbisyong Arandia, ang pagpadaba kan Salceda sa Piodoran mantinido kung saan pinadaba sinda babalusan maninda ini pagpadaba sa persona ng unyan kan Robin, new elected congressman kan 3rd District Adrian Salceda. O yan sa iyang tingog. Hindi po ka mo mag-aadit. Si Governor Joey, may puro pakasyon na katungana. May naman katungana. We call him now Citizen Joey. After 30 years of public service, wala back to a normal, law-abiding citizen na po siya. Pero despite that, I would like to thank Piodoran for your unwavering support, especially sa ating angat ang lahat global and five. Hindi po ka mo mag-aadit. Hindi po ako. Kaming pamilya Salceda, basta nagpisara, pinanindagan po ka na mo. I strongly emphasize the progress and growth of Piodoran, and I would like to announce, of course, para po sa karamahin nyo, kung pinamana po sa ato ni Lolo, ni former Mayor Jesus Salceda Sr. The phrase, amor con amor si paga. Ang ibig sabihin po niyan, ang pagmamahal, dapat binabalikan ng mas malaking pagmamahal. Congressman Adrian Salceda kan 3rd District of Albay. Giminasalita si Gibingers. Padagos kita ngunyan sa mga darakula pang bareta, official na pong pinangaranan kan Korte Suprema ang enot na Deputy Marshals kan Office of the Judiciary Marshals o OJM. Ang mga ini, ang matabang naman tiniron ang katrangkiluhan, seguridad asin proteksyon kan mga miyembro, opisyal, mga tauhan asin prioridad kan mga huwes. Sinda retired Major General Joel Napoleon Coronel, retired Colonel Randy Rimonte, asin dating National Bureau of Investigation Officer in Charge Eric Distor ang magisilbing Deputy Marshals para sa Luzon, Visayas asin Mindanao na makakatuwang ni Chief Marshal Manuel Gaerlan. Personal na nanumpan mga ini sa ampang ni Chief Justice Alexander Hismundo sa Korte Suprema Session Hall. At ang inot nang nanumpa si Gaerlan kan Marso ngunyan na taon. PNP Chief Nicolas Torre nagbisita kasuhapon sa Bicol, partikular na sa probinsya kan Sorsogon. 5 minutos na response kan PNP, tinawanin doon. Report kay Joshua Bino. Nakaabot na ligdi sa Bicol ang Philippine National Police o PNP Chief Police General Nicolas Torre III. Ini matapos na panginutan ka na sabi ng opisyal ang blessing, inauguration as in turnover ceremony kan bagong konstruhir na edipisyo kan Sorsogon City Police Station. Nangyari ang pagbisita kay ni kasudma Hunyo 29 sa Sorsogon City, probinsya kan Sorsogon, kung saan nakasarabay ni Torre, si Senate President Chis Escudero. Apuera ka nasabi ng blessing and inauguration kan Sorsogon City Police Station. Nagkaigwama ng command conference si Torres sa gabos ng mga halangkaw na opisyal kan Police Regional Office 5. As in nagkaigwa ng simulation kan 5-minute response. Ang 5-minute response na ni, iyon mayor na direktiba ni Torres sa lado kan PNP. Kung saan ang mandato sa laob ng 5 minutos dapat may mag-abot ng responde ng pulis sa naman ang klase ng emerhensya o kaya pinakaipuanan sa indang presensya. Siling man, pinanginutan kayo ni ang pagkataon ng cash assistance sa 8 nagsuko na mga former
rebels. Sa pagbisitang ini ni Torre digdi sa Bicol, partikular na sa Sorsogon, tulong bagay man ang pinawan doon kay ni. Kung saan ini ang magiging angkurahe kan sa iyang liderato, swift and responsive public service, integrity-based leadership, as in community partnership. Ang Police Regional Office 5, si Raroman kan liderato, na Regional Director, Police Brigadier General Andrea Dizon, nagpahayag man min masarig na pagsuporta sa mga direktibang ini kan Chief PNP sa ngaran ni Police General Nicolas Torre III. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Mga tugang na arestar po kang National Bureau of Immigration ang sarong dayuhan na nagpapanggap bilang Filipino sa Daet Camarines Norte. Sa informasyon kang Bureau of Immigration na arestar ang pinagsarong persa kan Intelligence Operatives, Armed Forces of the Philippines as in Presidential Anti-Organized Crime Commission ang Chinese national na si Wu Shiji. Ang pag-arestar gidibo sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na sigurohon na nakakasunod sa ley ang mga dayuhan na magtiner sa Pilipinas. Napagarama na nakakuanin government-issued documents ang dayuhan asin nagpambidbid na Pilipino asin nagagamit nin mga ID para makakuanin lisensya nin badil. Sangonya na kustodya kan Bureau of Immigration ng dayuhan. Mandang pigahalat pa ang deportation proceedings dahil sa pagbalgar sa immigration laws. Incoming Tabaco Mayor Ray Bragais, ipagpapadagos ang mga programa ni Mayor Crisel Lagman. Jomar Bien sa detalye. Ipapadagos ni incoming Mayor Ray Bragais ang mga eksistidong programa na pinunan ni Tabaco City Mayor Crisel Lagman. Ini ang pinahayag ni incoming Mayor Ray Bragais kasunma sa ginibong turnover kan paggobyerno kan Tabaco ali kay Mayor Crisel Lagman pasiring sa iya. Sinabi ni Bragais na ano pa man mga programa na eksistido kan alkalde o eksistido ngunyan sa syudad kan Tabaco na pinunan kan alkalde, maging mga proyekto iyuan sa iyang ipapadagos asin maninirbihan siya na dainin kolor politika. Sa ginibong turnover kasudma, ilinatag ni Mayor Crisel Lagman kay incoming Mayor Bragais ang mga akomplishmento kan sa iyang administrasyon. Kaya iba man digdi ang nagabos na mga eksistidong programa, mga natapos na programa asin dapat na ipagpadagos na mga programa. Saysay man kan alkalde ang halos 40 mga awards na naresibi kan Tabaco City sa lado kan probinsya, rehiyon asin nasyonal. Sigun kay incoming Mayor Ray Bragais na ingwaw niya na mamantinir ang mga award na nakukuha kan Tabaco City sa tabang man kan mga department heads. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mga tugang 20 minutos po makalipas ang alas 6 nin bagada. Magbabalik kami makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park.
For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407. Or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ng pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inulita sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Select BDO branches are open Mondays to Saturdays from June 2 to July 18. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga darakula niya tong Bareta. Ipinawarang kwenta kan Korte Suprema ang pagiging alkalde. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga darakulang Bareta. Pinawarang kwenta kan Korte Suprema ang pagiging alkalde ni Alice Guo sa Banban, Tarlac matapos magluwas ng desisyon si Judge Liwa Hidalgo kanakagingal daw. Pinaboran kan Manila Trial Court o RTC Branch 34 ang co-warranto petition kan Office of the Solicitor General laban kay Go sa pagkasabing dainin kaduda-duda na Chinese ini dahil parehong Chinoy ang sa iyang ama asin nila. Ang gustong sabihon, void o dainin visa, magpuon, pasapuon kan pagkaalkalde ni Go. Napatunayan sa korte na si Alice Go asin ang Chinese citizen na si Go Waping sarong tawo base sa pagkakapareho kan fingerprints kay ni. Tinaman nindon korte na ang Philippine passport ni Go kasi nang sa iyang birth certificate bako magkakarigo na ebidensya patunayan ang sa iyang pagka-Pilipino. Sa ibong nalado pinahimutikan man kan legal team ni Go na naging investigasyon kang National Bureau of Investigation. GB News Express. News Express. GB News Express.
Baretang unyan mga tugang sa ibang nasyon. Ipinahayag po United Nations Director Rafael Grossi ng International Atomic Energy na pwede pang makagibo ang Iranian enriched uranium sa laog ni nagkapirang bulan sa ibong kan pambubumba kan Estados Unidos sa Israel sa nagkapirang nuclear facilities kang nasyon. Matatandaan na Hunyo 13, ipinaglansar kang Israel ang mga bomba sa mga nuclear as in military facilities kang Iran. May katuyuhan na pugulan ang pagibo ni nuclear weapons. Sinabi ini o sinundan ini kan airstrike kan Amerika kung saan ginamitan kang nasyon ang sa indang high-tech na bombers equipment. Gon kay Grossi, mas may mga o mas kinadanyaran ang pasilidad. Padagos ang kakayahan kang Iran na magpuonin uranium enrichment sa lalong madaling panahon. Business News. Business News. Day po mga tugang ikinahadit kan publik o kaya day dapat inikahadit ang publiko sa mga mga eksperto may kinaaraman sa epekto sa ekonomiya kan Pilipinas sa propesto kan Amerika na patawanin buwis ang mga remittances kan mga foreign workers sa sendang nasyon. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro na base sa pag-aadal kan Department of Finance day pa maabot sa 10% ang pigalaoman epekto sa gross domestic product ng nasyon in kaso mapirmahan ang propestong ley. Nasa 20% man sana kan 4.4 million na OFW sa Amerika ang maapektaran, partikular na ang mga non-US citizens kasabay ang mga green card holders as in mga working visa. Health news, kasabay mga tugang si Angel o kaya si Jenny Balyaran, may kinaraman sa rason kung nata pigpupulikat daw ang sarong tawo. Jen, good morning. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Pig-apod na pulikat ang bigla ang pagtagas kang muscle sa lawas kang sarong tawo dahil sa pagkapagal kang muscle as in dehydration. Minsan, naiipit ang ugat sa balakang o kaya pirming nakaipit sa sarong pwesto ning haloy na oras. Kapag kulang sa mineral ang lawas, arog kang hababang potassium, calcium, as in magnesium, pwede man pulikato ng sarong tawo. Ang mga tawong pirmi pigpupulikat iyo ang mga may edad na, kulang ang pag-inom nin tubig, bados asin ang mga may helang na diabetes asin thyroid. Tanganing malikayan, kaipuhan uminom ning 8 sakod 10 baso ning tubig araw-aldaw asin stretch ang anumang parte kang muscle o lawas sa kada minutos. Yan ang health news hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ramon tadaw mga tugang ang latest na report sa kamugtakan kampanahon. Good morning sa Pag-asa, kasabay si Ariel Samodio. Maray na aga po. Para po sa yung latest na weather forecast mo ngayon na Lunes, turing na mataan man ang low pressure area sa Laucan Philippine Area of Responsibility sa distansyang 1,230 kilometers sirangan kang Central Luzon. Samantalang southwest monsoon o duro sa bagat ang padagos pamana nakakaapekto sa Visayas, sa Mindanao, sa Central asin Southern Luzon. Hindi man sa Kabikulan sa maghapon, nilalauman man na ang mapanganoro na kalangitan, asin igwaman tsansanin mga kalat-kalat na mga pagkuran asin pagkikilat pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa timog sulnupan hanggang sa sulnupan na mamamatean na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. At tinatay agwat kang temperatura ngunya na maghapon, 24 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:22 nin aga, masulnop at dyan alas 6:15 nin hapon. Alirig sa Diyos ti Pag-asa, Ariel Samudio. Mga tugang iyang pangkabilugan kan mga darakulang baretang unyan sa GB News Express. Sa pangaran ka nagsurat kan bareta, News Director kaya Jenny Balyaran, kadawang si Nicole Anglorian, siring man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwan.
Ito po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpo City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Experience Alagang UNC from enrollment to employment. Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Ngunyan pong aldaw. 20 minutos na. Alas 7 na po umaga. Good morning, Tabi. Sa mga taga Legazpi City Public Market. Taray na aga sa endo dyan. Ang mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mga atay, kay pan po nasabayan nin protection Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Yan po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid. Mga tugang, iyan po antioxidant na nakakatabang sa pagtaoning proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang pag-inom kang atay. O pwedeng mabawasan ang helang sa atay. Ako pag-inom kang atay. Pwedeng mabawasan o mapugulan mga tugang ang paghubag kang atay. Yan ha. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po mga tugang sa baskog na atay. Asin po para po sa satuyang marahay na salod. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Available man iyan mga tugang hindi po sa Bicol Region asin ibang parte kan Pilipinas. Liver Aid Silimarin Capsule. Approve yan kan Food and Drug Administration. Asin siring man mga tugang, iyan po sarong herbal o kaya food supplement. Yan. Sige. De bueno. Oy, Juan, Nicole. Karon no tabi, nagbar may tawo sa luwa, sa labi. Karon no tabi ko doon tuyo ka iyan. Diretso kitang mabaretang alas 7. Wala kaya ngunyan si Pading Mar de la Cruz. No?
Kaya gero-duro diretso kita, mga tugang ngunyan tabing aldaw para po sa Bareta alas 7. Karon daw tabi ko ng tuyo kan nga di magparahala. Bueno. Di ngunyan tabing aldaw, mga tugang, ano ang mangyayari ngunyan na Hunyo 30? Tabi, ano ang mangyayari ngunyan tabing aldaw sa bilog na Pilipinas? Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Ngunyan tabing aldaw, Hunyo 30, dyan pong 12 noon, mga tugang mapuuna kan sa indang trabaho ang mga elected asin mga re-elected na opisyal kan sa tuyang sa bilog na Pilipinas. Pon po tabi sa konsyal, vice mayor, mayor, nin mga munisipyo asin syudad. Kasarabay tabi ang mga board members, vice governor, asin po governor, asin po ang mga congressmen. Kasarabay tabi ang mga senador kan sa tuyang nasyon. Ngunyan tabi na 12 noon, mga tugang Hunyo 30. Yan. Iyo tabi yan, mga tugang ang sa tuya tabi na magiging babantayan. Pag nasa pag-asumir ninda sa pwesto, ano kaya mga tugang ang sa indang gigribuhon? Ano kaya ang sa indang magiging sentro nin konsentrasyon, nin tabang mga tugang sa tuya tabi na nasa na kuya nakasentro mga tugang ang sa indang magiging trabaho. Nadagog nindukan sinda po nagasumir sa nag-take oath mga tugang bilang mga elected official. Kanya-kanyang sabi, kanya-kanyang mga pangako para po sa siring na bagay. De ko lang aram kung kanso Sabado ba yon? 28, nagsumpa mga tugang si Governor Noel Rosal para sa pangkabuuan, mga tugang na sitwasyon tabi kan sa tuyang probinsya. Base duman sa nakuanya mo na informasyon, ang magiging prioridad ka ini, iyo po ang may kinaraman mga tugang sa tuya tabi na salud, ang pag-abot sa medical services. Base po duman sa iya na sinarabi kan magsumpa ini. Kaya ilingon ta kung on magiging programa may kinaraman mga tugang sa salud sa probinsya Kanalbay. Ta ini po ang concern o ningane igapalan sa DCGB kitawo digdi mahagada ang tabang. No, kung di pa no to maisingit ini naduro-diretso pa lang kita taod-taod mga tugang sa tuya tabi na programa ta may mga naka-schedule kitang mga kakaoronan. Hilingon tatabi taod-taod kung paano yan. Ang pagkakaigwa mga tugang nin konsentrasyon sa medical services, dakula tabing-tabang yan. Kaya pag-abot ta sa health, sumadahon ta so report so nangyari kan Sabado. Pag-abot ta tabi sa health, mga tugang kakahurunon kan gobernador ang PhilHealth na dapat tabi ang mga nagtitios dahil na po nagbabakal nin bulong. Yan. Paano daw yan? Adi, ihaputa iyan kay Governor Rosal kung paano iyan na sistemang yan na ang mga pobre tabi dahil na mga tugang mabakal nin bulong. Siring man, pag-abot tabi sa national government, ang gabos na mga programa kan sa tuya na gobyerno nasyonal. Oras iyan na inimplementar sa lokal pinadaranget sa probinsya Kanalbay, dapat tabi may approval ang local council. Yan. Sana dahil mag-iriwal. Tungkol dyan. Gabos tabi may approval ang local council. Kung sabihon, nagibo ka ngayang programa digdi sa Daraga, Legazpi, sa Albay, hali sa national government, dapat mag-agi yan tabi sa local council, susog mga tugang sa Section 27, tabi kang local government code. Yan. Adi, yabar daw, hihilingon ta daw iyan, kung ano iyan na mga aarabutan kaan.
dakulong bagang mga programa sa nasyonal an pipadara mga tugang sa mga probinsya. Paano ka nakikigigayod sa mga alkalde, nakikigig na sa mga opisyalis lokal, nagwa nakipigigibong proyekto, dahil nindaaram kung saan hali buda kung ano ito. Diba? O, gararo good kaya. Sunod, base po duman sa iyang speech, halion databi ang mga illegal. Yan. Ika-clarify ta ini sa iya. Pag-abot mga tugang databi sa ang pinaka-point digdi, iyon may kinaraman tabi sa quarry operation. Yan. Controversial baga po ang quarry. Controversial baga ang quarry sa Albay. Malangan, naging political issue baga ini. Ang quarry daa, de man ngaya halion da tabi sa mga ipresenting igwaki permit. Kudi, riparon da kung tama ang pag-comply kan mga ini. Yan. Salbay palan igwaki 167 na quarry sites. Dakulong palan adi. 167 quarry sites. Dapat atabing review nini. As in, dapat na may clearance sa DNR, DPWH. Ang igwa kaya kinagakwari na minakalkag mga tugang sa puon kang tulay. Buda, yan baga, bawal bagaan pagharani ka sa infrastructure kan gobyerno. Bawal po yan. Buda, oni. Ikaklaro tayo ni. Bawal daa mga tugang ang pagluwas kan truck. Ang mga truck na tabi, day databi pwede na magluwas, magdalagan sa mga tinampo, pun alas 5 nin banggi, hapon. Base din sa reklamo kan mga tao na ang pagkabanggi, na istorbo sinda, daylan mga tugang sa maribok na, maribokon databi ang mga barangay ninda, nag-agi ang mga darakulaon na truck. Kaya, ilingon ta kung paano gibuhon ini. 5 p.m., alas 5 nin hapon, dahil na po kinagdadalagan dyan sa mga barangay para maghakot nin mga aggregates. Paano daw yan, adi? Yan ang mga ika-clarify ta. At tabi na, paano ba yan? Naramdaman nilo sa mga reklamo. Maski sa ito, baga may reklamo digdi na alas 10, alas 9, alas 8 alaga, banggi, may nagdadalagan na truck sa mga barangay. Yan. Social services, tabi. Mga social services tabi, na dapat gibuhon. Yan. Ano ini yan. Social services. Tabi, ang kada barangay tabi, dodoblihon ang itatao na pondo. 200,000 kada barangay. Uyog-uyogon mo yan. 200,000 ang itatao tabi kada barangay. Suspits yan kaso Sabado. Hello? Hello, good morning, baby. Good morning. May truck ban baga kita? Truck ban? Iyo baga? Kaya gayon pigil sabi niya ini, apitado mga yan. Ganyan truck ban ta baga? 3 to 7? 3 o'clock to? Hanggang 7 in the evening? 7 in the evening. Ganyan araw ka ng truck ban. Pag alas 5, pag nagpundo ka kaan, ano sa operation nila? Pwedeng araw ka na mangyayari ka. Iyo i-clarify tayo kung paano ini. Already sa pagayan. Oo. Diba? Yeah. Kaya ako naisip ko lang na, paano may truck ban? Iyo. Gusto sabihin na operation mo, kaya let's say, from 6 a.m. matutugin na lang. Iyo mananggal. Diba? Yeah, okay. Ihapo tayo ni pare. Salamat salamat. Alright. Another one. Sabi kan reaksyon, sisay daw iyan, masunod daw iyan alas 5. Iyan nga ni ang challenge sa Dakula. Good morning, happy birthday kay Lisel Balin. Pasensya na po, ko nabasa ka sa bago ini. Reaksyon, bako po sir kas, mamaya na to, ibang mga reaksyon ta. Diyo tabi iyan, mga tugang ika-clarify ta, iyan na, paano yun na rebranding kan Albay? Rebranding da tabi kan Albay para sa tourism. Yan.
asin sa lado kang provincial government, kuday na daang kwarta, kulang na daang kwarta kang provincial. Siyempre baga, middle of the year na baga. Patatapos na so pundo sa implementation, paano tabi yan? Anong gigiribohon yan? O, yan tabi yan mga ihapot niya to. Yan ang sumada, mga tugang kang naging pagtaram ni Governor Rosal, dumantabi sa Albay Astrodome. Kanuminagi tabi na Sabado. Diyan kitang kadaklan sa programa takan Sabado, puro iyan mga tugang mga ano yan. Kadaklan kayan mga once a week program, special program. Kaya po mas ano yan, pag na-interview tatabi siya, ikaklaro ta ini. Kaya sabi ko nga ni, mga tugang ko niya na simana, hanggang sa masunod na mga simana, plano niya to na kaurunon, baka mas maray na ngayon, makadigdisin ta sa DCGB. Ngunyan aldaw, mga tugang taon-taon, kakauron na tatabian, nagbabalik na congressman ka na Bicol. Yan. Congressman Garbin. Yan. Sa Martes ngaya, sa aga, kakaurunon ta mga tugang si Governor Noel Rosal. Ha? Yan po ang magiging laman, mga tugang kang programa tang anhapot. Sa Miyerkules, baka lamang pwede tang maimbitaran tabi si Mayor Isham Ismail. Yan. Mas magayong kuta kung digdisinda sa studio kang DCGB, kundi inda sana kung pwede ta, mga busy bagaan mga iyan, ha? Miyerkules. Tapos ngaya sa Huwebes, interview ta ngaya si Mayor Banda kan Santo Domingo. Curious ako kay Mayor Banda kan Santo Domingo. Makikipag-ugnayan kita, mga tugang para sa interview. And then mga Friday, si Mayor Vic Perete. Tadakulon baga dyan ang kwan. Ang mga dapat niya to na ihapot, mga tugang sa daraga, lalo na po ang concern sa tubig. Dakulang challenge ini kay Mayor Vic, maray na aga. Inang issue kan eleksyon, tabi, tubig sa daraga. Yeah. Tapos, pag next week naman, o kung maakomodar tagabos, kakaurunon ta so tulong congressman kan Albay, Mayor Congresswoman Lagman, si Congressman Caloy Loria, Congressman Adrian. Ano sa indang mga plano? Ano sa indang mga plano, mga tugang, tangani na maarambuda. Ano man ang sa indang sabihon, kamutabi ng mga tao an magiging husgado, asin kamo ang magiging maanalisar kung ang bigataram ninda, mga tugang, pwede niya to na sabihon na anong apod ka yan, ngaya achievable ba yan? Achievable ba yan? Tabi, mga tugang na sa enda tabi na mga plano sa endang pagtukaw sa laog po nin tulong taon. Okay? O yan tabi, mga tugang ang mga latest dyan, may kinaraman po sa mga pangyari po sa tuya tabi. Okay? Sige. O digdi mo na kita sa mga reactions. Nyato kasubago pa ini. Pasensya na po kamo. Everybody! Dito nagkabara sa ini kanina, pasadahan tatabi. Tama iyan, after 5, wara ng truck, tabata mina pararabas, dog pa nasa highway, delikadohon. Good morning, Tabi. Pakigreet po ay ito. Bako, sir, may libreng kasal sa Albay Cathedral kada Huwebes. Piga-announce poan sa misa pag Domingo. Salamat. Reaction ni Kasubago duman sa sabi kang PSA na mas dakol da tabi na mga Pilipina ngunya. Mas dakol da tabing mga Pilipino ang gusto na mo nang magsaro, mag-live-in kumpara mga tugang sa magpakasal. Iyan nga nang gusto kong aramon, kwenta naman sa usapang pamilya, i-refer ko naman sa usapang pamilya. Aramon kan usapang pamilya, padiscuss ta duman kay Ate Pita Bod kay Kuya Bird. Nata mga tugang taarog ang kaan, abo nang magpakarasal, gusto sa nang mag-live-in. Ano ang rason? Sabi ang kang PSA. Hello, amigo. Maray na aga. Hello, VP. Yeah, good morning. Yeah, good morning. Ito ba katabing so dapat 5 a.m. wala na nagabiyahe? Oo. Ako, ang hiling ko, ang key, maling ma-implement yan. Iyo. Oo. Mapundo tabi ang practice na ang bayad sa driver contract per trip
Per trip? Okay. O kasi grabe po ang epekto kayan pag per trip ang biyahe. Including duman sa ugali kan driver na reckless driving. Yumananggat, ano? Yumananggat. But, kung per trip ang migo, may chance na, kung per, oo. Pipiriton kan mga driver na sa katagsarili kan truck, mauhibo ang kipaagi, nganing ma-maximize yung biyahe. Ayun, oo. So, ma-resulta tabi yan, number 1, duman sa overspeeding, tsaka overloading. Iyo, ano? Oo, yan tabi ang ipid, ako lang na epekto ka. Sa kung ang bayad kang per trip mananggan, may posibilidad na maghiridali yan. Iyo tabi. Okay. Sige, i-clarify taan migo, Yan tabi. dapat hilingon. Kasi kung wala ang practice na yan, kung halimbawa 8 to 5 ang biyahe sa unbayad sa imo, Opo. 8 to 5 ka lang talaga matrabaho. Yes. Diba? Iyo baga. So, hilingon tabi yan na, yan ang dapat tabing siripon. Yan. Oh. Nakulao na bagay po yan, including sa safety, sa road safety. Yeah. May posibilidad. Yun lang, tabi. Good morning. Okay, thank you so much. Thank you, Joker, sa reaction. Yung man ang ganda, no? Kung naro ka ng fight, may posibilidad na maghiridali yan. Ha? Kaya, i-clarify tayo pag nakaulong tatabi si Governor Noel Rosalingi po sa tuya na programa. Good morning. Pabati po sa sadiri ko. Bati niya da sa sadiri niya. Good morning, Tabi. Okay. Good morning, Henry. Sa Daragawara na naman dang tubig. Problema na naman ini. Morning, Henry M. Ma'am Ruby. Good morning, Tabi sa imo. Or kahit, okay na. Wala 7 na. Mabareta na muna kita. Pasensya na kamuha. Dahil ko pala na-advise ang masunod. Ako na unan mabareta. Ta si Pading Marpalan, nakalive, no? Ngunyan na aldaw. Ako na unan mabareta sa alas 7. Yaw na si Jasmine. Nakaliban si Jasmine. Pamilya wala si marami si Jasmine. Ko para hiling si Jasmine. Hiling ko kaya ito nagyaon naman sa senito daw. Hiling may picture siyang may carry ba siya sa picture eh. Sige. Sandali lang mga tugang mag-commercial break muna tayo. Pati ako na mo, tagaan na muna nindo ako ako muna mabareta. Si Paring Mar pala nag-leave. Nagpaaram sa kuya. So, Sabado. Yes, sir! Nag-text sa kuya, no? May importante man siyang lalakawon. DCGB Bareta alas 7. Susunod na. 7:30 po. Giraray. Bata ko niyan si Pramer. May make-up kita sa kaya. Ako kaya. Ano yon? Dar. May make-up kita sa ano yan? May make-up kita sa kaya sa Kape Asin Baretang Agrario. Yan alas 10:30. Diyos pa naman pag 11. Baka si Angel, gisingon ta daw si Angel. Namusta sa? Anyway, napunang ko na lang. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Hindi po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Ka-Henry po. God is good. All the time. Bareta alas 7. Susunod na. Kay Batabi, nato na partner si Siksing Jasmine Baloloy. Salamat. Yan na pala si Jasmine. Salamat po. Goodbye. Mabuhay. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth